Ta timpo na natao Bata Maria, may mga manugbantay ta karniro na naan ta paalaban na dani ta Betlehem. Gapulaw danen an ta pagbantay ta iran na mga karniro. Na linang may angil alin ta Ginoo Dios na gapakita ki danen. Nasilakan danen an ta pawa na alin ta Ginoo Dios, daw nadlek kid danen an. Gambal angil ki danen, "Dili kaw maadlek, mamati kaw. May isugid ak ki kyo na miad na balita na mag-atag ta baked na kalipay ta tanan na mga ittaw. Anduni na adlaw, naan ta banwa David, natao en inyo wan na Manluluwas. Kanen pinili ta Dios na mag-ari, na inyo na Ginoo. Yi pamatuod ta ake na ambal ki kyo. Makita nyo tisean na bata na naputos ta bakken na naan ta pakan-anan ta ayep." Na linang may gapakita na sikad tama na mga angil na gaduma naan ta una ya na angil, daw gadayaw ta Dios. Ambal danen, "Naan ta langit, tanan na pagdayaw paatag naan ta Dios. Naan ta kalibutan, kataway ta kabuwi ta mga ittaw na gaatag ta kalipay ki kanen." Na gabalik mga angil naan ta langit, gaistoryaay mga manugbantay yi, "Mos, miling ki naan ta Betlehem daw laggen ta natabo ya na pasugid ki kiten ta angil na papadala ta Ginoo Dios." Gadali-dali danen an na miling naan ta Betlehem. Na naan en danen dya, nakita danen Maria an daw Jose, daw nakita man danen bata an na naan ta pakan-anan ta ayep.